ini Jadi kali ini ada yang terbaik-terbaik lagi kan? Penilaian efektif sadiki lai. 1 tahun 20 itu dia terbaik sudah. Bang, sebenarnya dong bilang sekarang kan CNR dong pake to. Katong kan harus berdasarkan standar CNR karena dia masih masuk dalam Selamat malam, Pak Asis. Iya. Dia kan masuk dalam profil. CDR-nya tuh. Ternyata ini ada live nih, live. CNR sekarang tadi. Baru setiap tahun itu naik 5%. Paling tidak pakai. Beta bilang kalau mau target CNR, kasih katong jadi expert. Jangan banyak. Apa, Bos? Kenapa? Ada di mana? Ali jelas. Posisi di mana ini? Kenapa? Bukan ini striker ini. Striker. Striker ini. Bukan sembarang-sembarang striker. Sorry. Ya. Ganti bola. Bola ganti. Masih bisa. Dia bilang, "Buka mana dia?" Pukul saja nih. Pukul dulu. Iya, itu dia. Melawan sana. Saya kira. Oh ya sudah. Siapa saja kita sikat? Siapa saja kita sikat? Beta ini. Ini turun jauh. Habis ini kita selesaikan. Bagus, eh. Jauh, jauh. Belakang. Surya dulu, eh. Ya, ya, ya. Ayo, sudah. Beta deng Payo.